tere taas vaatama naisluksuri proovisid ja täna räägime teile uuest Skoda Kodiaqist. Need autod on jõudnud ka Eestisse, juba ise olen ühte tänaval näinud. Neid saab juba osta. Ja designist rääkides hakkavad silma siis kõrgel ulatuvad udutuled, massiivne iluvõre, väga uhke disain. Ja olemas siis on ka pakutakse TSG käigukast, automaatkäigukast osadel mudelitele. Ja on aktiivne silindrite siis lülitamine ja lülitamise süsteem olemas talle. Ja kõik mudelid kuuluvad Euro 6 heitmegaaside normidesse, ehk kõige rangematesse normidesse siis. Tal on olemas ka siis lasteturvaluk ja elektrooniline pakiruumi luuk siis. Ja pakiruum on siis virtuaalne pedaal olemas, mis siis lihtsustab pakiruumi avamist ja sulgumist, kui käed on kinni. Pakiruumi maht ise on 720 liitrit ja kui istmed alla klappida, siis 2069 liitrit. Kui räägime mootoristest, siis mootori valik algab 1,4 liitrise DSG bensiinimootoriga, millel on 92 kW ja keskmiselt külutab see 6 liitrit 100 km kohta. Siis on 1,4 liitrine mootor, millel on nelikvedu olemas 110 kW. Nelikvedu on siis väga stabiilne nelikvedu ja väga ideaalne siis esmaklassiline nelikvedu. Siis on olemas 2 liitrist 110 kW-sed mootorid, need on ka 132 ja 140 kW-sena ja nende keskmine kütusekulu on vaid 5 liitrit 100 km kohta, kuna tegu on diiselmootoriga siis. Lisaks siis ta aitab valida ka õige käigu, näitab sulle, kas on õige käik sees või ei ole. Ja siis see aitab kütus kokku hoida ja madalamatel käikudel on ka mootori pöörded väiksemad ja efektiivsus suur. Ja kütusekulu on nii, hoitakse kokku. Aga kui sisse nüüd jõuame, siis sees on olemas Skoda Connect, kus on siis omakorda olemas siis teabe meelelahutussüsteem ja teabesüsteem, navigatsioonisüsteem, Gear Connect, mis siis võimaldab mõningaid funktsioone ka kaugemalt juhtida. Sisuneb väga ilus välja, väga kihtneb välja, seal on olemas ka Smart Cute süsteem ja erinevad siis Apple CarPlay, Android Auto ja Apple CarPlay, siis kõik on olemas talle. Hinnad algavad 20 900 eurost ja ta on olemas, teda saab osta ja ma soovitan soojalt. Tooge Skoda Kodiaq enda koduhoovile, me kohtume teiega juba järgmisel nädalal, seniks kohtumiseni.